Khristu sungah kong it thuzui u le naute aw, tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a nungzuipite 12 telkhia in ah Pasian gam thu a tangkona i za hi. Pasian gam thu a tangko nadingin ah a nungzuipi 12te tungah thuneihna na pia a, a diakdiakin ah dawi gilote tungah hawlkhiat theih nading le cina a damsak nadingin ah, cinate a damsak theih nading, tua khit ciangin ah bawlsiatna a thuak mite tungah zong hehnepna, thapiakna, a damsakna tawh thapiakna a nei hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah ama i nasep mah ahi khua tuamtuam ah, Galilee gam khua tuamtuam ah pai kawikawi in ah nungzuipi 12te tungah a teel khit bek tham lo in ah a nungzuipite tawh a kibang in ah ama nasep a sep ding a deihna in ah lungdamna thu tangko in ah Pasian thuman a hilhna tawh cina tampi takte damsakna a piakna tawh, tua khit tak ciangin ah dawi lut mite tungah a dawi a hawlkhiatna tawh Pasian gam hong tangko khia hi. Topa Jesu in ah bang hangin ah hih Pasian gam thu a tangko tak ciangin ah Pasian thuhilhna bek hi lo in ah dawi hawlkhiatna le cina damsakna tawh kopkhawm in ah Pasian thu hong tangko hiam i cih tak ciangin ah mite i thuak gentheih haksatna, mite i thuak lungkham sinkhamnate khempeuh ah amaute lungsim, kha, taksa, pumpi damna a ngah nading le suahtakna a ngah ding a deihna tawh hih bangin ah na a sem hi a, tua ama i nasepna mah pen nungzuipi 12te tungah zong tua bang nasepna a zomto suak dingin ah tavuan a piakna hi. Galilee gam khua khat khit khua khat pai kawikawi in ah lungdamna thu a tangkona i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah mite tungah a hehpihna lungsim, lainatna, ahih kei leh a mangthang mite, khamangthang mite veina lungsim a neih manin ah mihonpite en in ah amaute a cing om lo tuute tawh kibang hi ci-in ah a gen khit tak ciangin ah amah mah in ah tua lungdamna thu hong tangko, Pasian thuman hong hilh, cina teng damsak, dawi teng hawlkhia in ah amah i khamangthang veina tawh a sep nasepte a zomsuak dingin ah nungzuipite a sawl sawn ahihna i phawk thei hi. Tua hangin Topa Jesu in ah mite tungah itna le hehpihna lungsim a neih mah bangin ah Pasian gam a ding nasem, Pasian gam a tangzaih dinga Pasian nasemte in zong mite i thuak haksatna, mite i thuak lungkhamna, mite i thuak gentheihnate ah eite in ah hehpih huai si e ci-in ah kam bek tawh pulak khia hi lo in ah i gamtatna le i sepkhiatna tawh mite a thuak gentheih haksatnate pan a suahtak theih nadingin ah i hanciampih ding pen Pasian nasemte in ah a diakdiakin ah i tavuan len pen hi cih tuni in ah i kiphawksak hi. Lungdamna thupha i cih tak ciangin ah dawi hawlkhiatna, cina damsakna bek hi lo in ah mite i lungsim sungah a thuak uh gentheih haksatnate pan suahtakna i ngahsak tak ciangin ah mite in ah suahtakna tawh lungnopna, suahtakna tawh Pasian le mite adingin ah amau nuntakna hong kipiakkhiak ngam zah dong ciangin ah lungnopna a ngah theih nadingun ah khat le khat eite in ah ki-awlmawh in ah kihui in ah i kipanpih ding ahi hi. Topa Jesu i hehpihna lungsim i cih in ah ei mihingte khat ciat i ngaihsutna sangin ah a tangzai zaw le a thuk zaw ahi. I kam in ah hehpih huai si e ci-in ah bangmah huh lo, bangmah panpih lo a i om tawh kibang lo in ah Topa Jesu in a gamtatna le a sepkhiatna tawh mite thuak gentheih haksatna, lungkham sinkhamnate pan a suahtak sak nopna lungsim hangin ah hih itna nasepna, hehpihna nasepnate ah ama i pumpi mahmah tawh, ama i thatang mahmah tawh sepkhiatna hong lak i Topa hi. Hehpihna pen sepkhiatna le sepkhiatna pen itna le veina, lainatna i neih tak ciangin ah hih leitungah mihingte nuntakna a hoih lamin a kikhelsak mite i suah ciang bekin ah Pasian gam a tangzai nading i nasepnate ah hong lawhcing pan ding, gualzawhna kingah pan ding hi. Tuni Lai Siangtho tungtawnin ah nang le kei in ah nungzuipite mah bangin ah i kim i pam a om mihingte i thuak gentheih haksatnate, a tuahkhak uh lungkham sinkhamnate ah hehpihna lungsim takpi tawh panpih in ah amaute ading na hoih sepkhiatna tawh a thuak uh haksatna lungkhamnate a zang a puak nop ding, a puak siam zawh nadingin ah huhna panpihna le thapiakna i neih ding kisam hi. Mi siangtho Teresa, mi siangtho Teresa of Avila in ah bang gen hiam cih leh, eite mit le eite khutte pen Topa Jesu i mit le khutte mah bangin ah mite tungah hehpihna le itna a lakkhia, mite hehpihna tawh en in ah hehpihna nasepna tawh i khutte mite phattuam nadingin ah i zat dingin ah amah in ah Topa Jesu in ah i mit le i khutte pen Topa Jesu mit le khutte i suahsak ding thupi hi ci-in ah hong hanthawn hi. Tua bek tham lo in ah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah man piak loh na ngah uh thuphate, letsongte pen man ngel loin na pia kik un ci-in ah Topa Jesu i hong vaikhak kammal in ah a nungzuipite in ah Pasian nasepna hangin ah i ngah hamphatnate, Pasian i hong piak thupha letsongte le Pasian hong piak siamna talente pen sum le pai zonna i zat ding hi zaw lo in ah mite, a hehpihhuai mite, a cimawh mite, a genthei mite i huh i panpih nadingin ah Pasian in a khawnkhong a hong piak thuphate a khawnkhong mah in ah i piak kik nading ci-in ah hong nusiasa Pope Francis in ah hong hanthawn hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah, Topa Jesu mahmah in ah ama i nuntakna singlamteh tungah hong piakna tawh, hong kipiakkhiatna tawh leitungah Pasian i itna hehpihna hong lah mah bangin ah eite in ah Pasian i mizat, Pasian gamtang zai nadingin ah Pasian na i sepnate ah Pasian hong piak thupha letsong ahi hih gupkhiatna letsong pen thupha letsong mah bangin ah i piak, mite tungah i piakkhiat theih nadingin ah ei lam panin ah angsung khualna, huaihamna, duhopnate om het lo in ah mite tungah deihsakna takpi le itna takpi tawh Pasian na i sep leh tua gupkhiatna i gah thuphate amaute tungah a ngah nadingin ah a hawmkhiate i suak ding hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu i mihing lungsim i cih in ah Pasian in ah mihing lungsim a neihna pen Topa Jesu in ah singlamteh tungah a sih ma in ah mihingte i thuak gentheih haksatnate amah mah in ah hong thuak in ah mihingte i gentheih haksatna teng amah mah in ah hong pua in ah amah in ah singlamteh tungah tua i gentheih haksatna teng khempeuh pan suahtakna i ngah nadingin ah a nuntakna hong kipiakkhiat mah bangin ah eite nuntakna zong mihingte gentheih haksatna, lungkham sinkhamnate ah amaute i thuaknop nading, a suahtak nading un ah mihing lungsim a nei Topa Jesu in ah a nuntakna tawh mite huhna panpihna a piak mah bangin ah eite in zong mihing lungsim mah tawh mite thuak gentheih haksatnate ah i huh i panpihna pen Pasian nasepna hoih pen hi cih tuni in ah i phawk ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu mihing maitang a lahkhiatna a pen mihing hong suah laitakin ah leitungah lungdamna thu hong tangko laitakin ah mihing Pasian mihing maitang a lahkhiat mah bangin ah ei Pasian nasemte in zong Topa Jesu mihing ahihna a lakkhia theite i suah nadingin ah Topa Jesu lungsim puakzia nei in ah mite tungah hehpihna lungsim le itna tawh i huh i panpih ding thupi hi. Tua munah a thupi penpen in ah aituam lungsim le angsung khualna lungsimte paikhia in ah kei ading cih sangin ah mite phattuam nadingin ah ka nuntakna a diakdiakin ah mizawngte le a kinawlkhin mite tungah bangci bangin ah ka huh ka panpih thei ding hiam cih eima nuntakna mite adingin ah a hawmkhia, a zangkhia, a huhsiam, a panpih siamte i hih ding tuni in ah Topa in ah eite hong deih ahi hi. Nasep thaman deihna tawh amau deihna banga a sem nasemte i hih sangin ah mite i deihna sang Pasian deihna bang hiam cih kan in ah Pasian deihna i theih tak ciangin ah Pasian i hong itna le Pasian i hong hehpihna pen mite a tungah, mite tungah a hawmkhia siamte i hih ding thupi zaw hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasepna ah mizawngte, a kinawl khin mite, daipamte, meigong tagahte, kuamah i phawkkhak loh mite zong Pasian itna le hehpihna a ngah dingin kilawm hi cih phawk a, ang sumkhualna hi lo, guptuam paihtuam nei lo, angvantuam nei lo in ah mi khempeuh a dingin ah gupkhiatna letsong pen a ngah nadingin ah eite in ah phawk in ah a kinawl khin mite le mizawngte a dingin ah gupkhiatna thu a tangkote i suahzawh nading, amau i thuak gentheih haksatna, lungkham sinkhamnate ah zong eite in ah i hui panpih zawh nadingin ah i pawlpi in ah hih itna nasepna, garuhna nasepna pen hong hanthawn mahmah hi. Pasian itna le hehpihna a gah a kilawh theih nadingin ah eite lungsim sungah itna le hehpihna gah Kha Siangtho i letsong i ngahna pen mite tungah i hopkhiat zawh nadingin ah upna kam bek tawh pulakna hi lo, gamtatna tawh lahkhiatna, itna kam bek tawh pulakna hi lo, itna gamtat hoihna tawh lahkhiatna thupi mahmah hi. Tuni Lai Siangtho tungtawnin ah thu um mi khempeuh in ah, a diakdiakin ah ei Catholic Christian thuzuite in ah Christmas hanthotna i ngah a kipanin ah Kha Siangtho i thupha letsongte, Kha Siangtho gahte tawh a nungta dingin i pawlpi in ah hong deih a, tua Kha Siangtho gahte lakah a thupi penpen ahi mite a dingin ah mite itna tawh, mite i thuak haksatna, gentheihna, lungkhamnate ah i huh i panpih zawh nadingin ah hanciam in ah i nuntakna pen ei a ding sang mite a dingin ah bangci zat siam ding ka hiam cih ngaihsun kawmin i nuntakna tawh i upna, i Khristian upna le Pasian hong itna pen teci i pan zawh leh i Khristian upna in ah i kim i pam a om mite a dingin ah khuavak, upna khuavak a tangsak zote i suak ding hi. Tua ahih manin ah upna le itna pen sepkhiatna tawh, na hoih sepkhiatna tawh a lakkhia Khristian picingte i suah zawh nadingin ah hanciam khawm ni ci-in ah kong hanthawn hi. Lungdam hi.